Monche omorigereria bwe TV ya Kisii Hot TV, nagwakire mbuya mono ase eng'encho yokoira ebiro biago ne chingaki chia koenderera gosanga amo naintwe. Iga togasenia gwesemia kera rituko na kera chingaki buna omong'ana agasenia gotwekera ase ensemo iga. Rigia korende rituko riga ria rero nintagete toraraene na obosemia torarakwane ring'ana ere iga. Timbwati bobe na monto onde bwensi, lakini gotatende torarakwane akang'ana kare iga toramanye omanyete Egasi yane gose egasi yaito intwe nogokwana eke kere ekeene. Although bange mbari gotaka batebigwe ekeene, lakini tokwane ekeene, lakini konye nari ritang'ani riago nabo otobwate ase emitandao yaito buna Kisii Hot TV ase ensemo ya YouTube, Facebook, Twitter, everywhere Kisii Hot TV. Inche nigo nkorokwa Nyabuto Dennis. Lakini korende ntarache gokotebia akang'ana aka gete ndarakoa the short video clip ki'omosike Silvanus Osoro akwana rituko ria rero ekero arenge ase amatanga ase ensemo ya Nyamira. Onye egento nkere eserekari eye eratokonye nogotoretera airport Gusii etoke oboremo mbore botoki bore igaa Nyamira ecounty. Ntotagete komanya gose Nyamira gose Kisii kogicha ebe airport lakini oboremo twanyora igaa Nyamira county. Nyasae atokonye tonyore airport nere agancha. Tokamanya komotebia totari toche otangase egento ekio publicly. Bono tarehe ishirini na ine omotienyi oyo gatato mambia ende ngocha are aiga Gusii. Omoncha omorigereria noria otigerete ngeti gwatigereire kegima kabisa enkwano eyio yakwanwa amo nomosike Silvanus Osoro rituko ria rero ekero arenge ase amatanga ase ensemo ya Nyamira. Rituko ria rero nigo arenge sobo Rama omo MP Rama oyio okomba ase ecounty ya Nakuru ase ekerero namatanga rituko ria rero. Ekero aye namatanga aigwe ribaga ri'ogokwana, buna natekire kobabekera korwa magega efidio emo y'okorwa magega. Omosike Silvanus Osoro nateba buna omosike William Ruto, omopresident o gatano bw'ense, ng'a ngocha are ache korosia egetii gie chindege Nyamira County. Kagocha gocha tarehe 24 chi'omotienyi o gatato, ng'a nache arosie egetii gie chindege ase ensemo ya Nyamira County. Very good, congratulations. Lakini omonto omorigereria noria ontegererete, tiga toraraenana, torarakwana ake igo, akang'ana kare iga, toraramanya naki who is the founder of the airport eye gose airstrip egochi koagachwa ase ensemo ya Nyamira County. Ntaete korakwane magega ekero omosike Doctor Fred Matiang'i arenge buna nomo CS o Interior Security ime erongo rwa Gusii, ekero twarenge chinsemo chia Nyamira ekero arenge Nyamira ase ensemo ya Sironga koagacha amo na Rioga Secondary School, omosike Matiang'i natebete iga, eserekari eye iga ya Uhuru Kenyatta ntotagete koagacha egetii gie chindege. Aiga ase ensemo ya Seronga, gose ase ewodi ya Kemira, ase ensemo ekorokwa egetii gie chindege, egetii. Ase nare ekemira akorokwa egetii, gose ekiendege, ase bakorokwa ekiendege. Aiga nabo batagete koagacha airstrip, bakabeka emeroberio na kera kera egento gekabekwa stand by, egere egetii gechikwa endege egetii gechikwagachwa. Omonche omorigereria omwaka oerire bono iga, omwaka oria oetete ang'e omotienyi buna iga omotienyi o kabere, omogavana o Nyamira County omosike Nyaribo narangeretie epresa, agateba ng'a nabwate emeroberio rituko riare twachire ase ensemo eye iga ya Kiendege. Kiendege egotoka ime y'eward ya Kimira, ecounty ya Nyamira. Koruga abwo Kimira gocha ase Kisii, Epaundari tari atambe. Nabo batebete bare kobeka egetii kia ki? Gie chindege. Omosike omosike CS Doctor Fred Matiang'i naeresete egento kiagerete bakarusia egetii gie chindege Sunika bagakera ecounty ya Nyamira. Amang'ana agasoka ase ase ng'a Matiang'i akoganya egetii gie chindege korwa Nyamira yaani korwa Gusii gose Kisii county gakoira Nyamira county. Lakini ekero egetii keria gia airstrip ere koagacha chisuneka iga aria, ekero abanto bare koborigwa, baenane amaremo baria bagachete so that endege ngotaka ere egento gekorokwa erano erunway, ase endege ekominyoka yamanya gotenena. Abanto bakanga koenana amaremo, bagateba there is no way torabeke iga iga gose ne ne airstrip because chindege nchikoguga iga, egento keraguge ase iga iga suneka ne helicopter. Eyio etachi koba buya, for us to get air chindege chiguchire chinene ake, we must have the airstrip to have we must have the runway. Ase endege ekominyoka ekero ekora ekero eko run gose ekero ego take off. Agateba due to that reason abanto aba bangire gosukia amaremo bangire gotonia gose bangire koenana, naintwe totagete tonyore edevelopment, tiga tosukie toire ase ensemo ya Nyamira. Already foundations were made on the ground ebinto ekaba biachakire koba worked on. This the same way mosike Matiang'i agateba ng'a iga iga ase ensemo ya Nyamira we are doing industrial parking, industrial parking amo na airstrip gose airport eye egochia koba ase ecounty ya Nyamira. Baka identify industrial park etoke ase ensemo ya Sironga. Bagateba egento gekorokwa nakio airstrip eagachwe aaria ensemo ya Kemera, eward ya Kemera ase akorokwa Kiendege. Emeroberi ekaba ekoba egavana egateba ng'a twachakire naende twabekire twarikire ebinto nse, strategies chiabekirwe nse, egasi yachakire. Bono rituko ria rero omosike Silvanus Osoro I want to tell you one thing, there is one thing you forget, Abagusii ntore abanto abang'aini, when you are working with the government with the fifth president of the republic of Kenya, takomoreta ase already projects chiabete chiabegetwe on the way that are going chigendererete. What we want you to do as the chief whip korwa orogongo rwa Gusii omosike Silvanus Osoro, reinforce Beka force egasi eria ekorekane. Beka force airstrip eagachwe na industrial park ebekwo. Amang'ana otebe ng'a omopresident ningocha ache atwagachere airport, already these are the things that were made under the the previous regime. You as the chief whip, simama, tenena, teba naki bono ase eng'encho Matiang'i naikereti iga iga, tiga to push na omopresident o gatano tobeke egento eke kiere. Lakini inyora naki the foundation, the founder oria otebete ng'a tiga ebe Nyamira county, ekarusiwa Kisii ekairwa Nyamira county is Doctor Okeng'o Matiang'i. Reason arusetie gusii gochia Nyamira county, e runway Kisii county omoremo bwakete, bakanga koenana espace ase endege era era run. Nonya nogenda Sunika iga aria origererie osiomeri origererie, space teiyo, eri baragache ase aria chindege chiragwane na helicopter. Well and good. Bono buna omopresident achia gocha tarehe 24 omotienyi o gatato ase orogongo rwa Gusii, omo chief whip, what you are supposed to do aye buna ore iga aria oteneine motwe iga aria buna omo chief whip, tenena motebie ng'a chiproject nchire omopresident Uhuru Kenyatta achageti ase ecounty ya Kisii, motebie achigendereri tari achake naende echinde. Beka pressure omogavana orenge oo Kisii county nachagetie efactory ya emesi aria South Mugirango. Beka pressure omosike Silvanus Osoro kware kwoga ekero ngwaye arenge in the office. Bono naye gwatigeire on the front line. Beka pressure efactory ya emesi ere Bogirango. Beka pressure soapstone egotoka South Mugirango erosiwu ebe industry ebekwo because South Mugirango nere ense ensemo yoka ase ense eye iga ekorosia soapstone the whole world ase earth ekorokwa ng'a earth ase planet ekorokwa earth. What do I mean to say? When the fifth president is coming to Gusii land, aye buna omo chief whip, tokomenta na Ezekiel Machogu, tokomenta na omonto okorokwa Maangi Joash, tokomenta na omonto oyo okorokwa ng'a nere the former governor, eh, James Omariba Ongwae, tokomenta na abasubati aba Millicent Omanga, abanyegeria, eh, abanyegeria, aba just pressure. Inwe buna more abagusii more ase eserekari ya Kenya Kwanza, Omosike Japhet Nyakundi, we want to see you working hard. Alpha Miruka, work very hard, be united. Beka abagusia aba iga amo. Those projects that was started by the previous regime of Uhuru Kenyatta, when the fifth president is coming to, Ke, to Gusii land, make sure kwamba ebinto ebi biachakire kobekwa pressure, amang'ana ayio nyouterere, tachi gochakana ne project chinde chiaye. No. William Ruto kagocha Gusii, tabese gochaki project unless ara no get me clear, get me clear, get me clear. Konye omopresident William Ruto kagocha Gusii, kagocha kwenana chiproject agocha gokora chinse ase orogongo rwa Gusii, chiria chiarenge chiria chiarenge ororo chiatenenerete enchera, for example chipara nchiria chi chiatenenete chiare koagachwa, omopresident o gatano, chipara chiria chigenderere koagachwa, aande omente ebinto binde bono biago, totiga biria bia Uhuru Kenyatta bitenene obeke ebiago. As a good leader, make sure kwamba ebinto biria biagendereire ochake ebiago. Naende torwa orogongo rwa Gusii otarachake eproject yago ibere isato. Torwa orogongo rwa Gusii otige chiproject chia Uhuru Kenyatta chikwamerete enchera. Chipara chinyinge chikwamete enchera. So many developments. Egere tosuke intwe motwe. Abarai ba Gusii, I hope ng'a bono ekero ntabaroche ase erali ya Raila Amolo Odinga ase egetii gia Gusii Stadium, omosike omoseneta Onyonka tinkorochio, omo women rep Dorothy Donya Toto Aburi tinkorochio ororo. Naroche omo MP oyomo bweka korwa Kisii County korwa aria bomochoge borabu, the only MP orenge Gusii Stadium. Abande batarenge ore me assume you inwe mogoko work with the the president. Now be united. Naroche omogavana Paul Simba Arati gakwomana kagoteba ng'a chibesa chiare gochia koagacha ecity eh ekansa sijui city ecity centre, cancer city centre aria ase ensemo ya Nyausia there are a lot of there were about 2 billion that was set aside they were almost have 500 if I, if I'm not wrong. Omosike Paul Simba arate akomona ng'a chibesa echi chitaete kobisu. We saw so many projects chiria chiabegetwe standby na World Bank, echinde chikabekwa standby by Ecobank. Let's hope buna omopresident agocha gusii, what we want to hear is that you as leaders gusii you have come together When the fifth president was in Luo Nyanza, all leaders including the brother, sorry, the brother of Raila Amolo Odinga, the senator of Siaya County, was available when the fifth president was available. The governor of Kisii County, the senator of Kisii County, the all leaders of Kisii County, we expect you to come together, be united, and stand with the fifth president during his visit to Gusii land. Naende mo advocate ng'a moigwane what we want you guys we failed we missed in the PS list because of endamwamu. What we want to hear from you ladies and gentlemen, buna omogusii Osoro, the chief whip, omosike Ezekiel Machogu and other leaders come together, agree one thing, two things, three things that the president is going to do for us, regional balance in the Kisii County and Nyamira County. We don't want to expect the president agende ase South Mugirango, Abeke project South Mugirango, ebe other areas, ebe Nyamira County. Abagusii nabakong'u tore of course, abakong'u tore. We are very hard, tuko wagumu. But one thing I want to tell you ladies and gentlemen, konye konyigwete nakwana ekegusii, motebie omosike Ezekiel Machogu, motebie omosike Silvanus Osoro, motebie ababunge bonsi pi ba Kenya Kwanza na Azimio, ekero omopresident agocha gocha Gusii, despite of the, the, the party differences, bache together we get development fast, ebinto binde can kick off. Igo barai ba Gusii inche nabasaba iga, president tacha Gusii, mwarwao mwasamia emenwa, Motenene motugari ase pulpit, I don't know if it, if it is a pulpit ama a pulpit, I don't know. Mochake korama abarai ba Azimio mwebe gosaba development. Nabatebi today is one month before his visit to Kisii County and Nyamira County. Let me clear, Abagusii abaraya na osisi mwabete Osoro na Ezekiel mochogu, inkobabekera inwe ase engencho inwe more front line. Tingotebia iga iga omonto okorokwa ng'a nere Anthony Kibagendi, aa, Anthony Kibagendi nagocha later, but Osoro and Ezekiel, mobase Osoro tochwe otenene orame Raila bwebe gosaba development. What we want you to do, moche motenene mwebe morame egavana ya Kisii County, morame Simba Arati, mwebe gosaba development. Abarai ba Kenya Kwanza, moche motenene mwebe, motogie President William Ruto, mwebe gosaba development in the Gusii region. Inche nabatebirie bono mapema, I know you guys, Omonto akogwa ribaga inche okwane, gwateba ng'a abanto babegete omokutano estadium iga iga, ati mocha goteba more kori kori koganest the president, mwarenge bagusii, ng'a inwe na abanto bosa. We don't want to hear those things during the visit of the fifth president of the Republic of Kenya. What we want to hear during that visit, tebia omopresident chikura nchiagetu gusii ntwakwete 40% of the votes, eh, Nyamira county you got about 30% out of 50%, so we voted you, we voted a half a half, so meaning give us development Give us development, give us development, give us development, give us development. Chomoche oe microphone otenene iga aria ng'a eh, Ruto eh, Ruto ah, mimi nataka kuambia hivi, wale watu walikuwa stadium wa kusema kwamba hawatambui Ruto kama president. Nataka niwaambie leo, we don't want to hear those stories. We forget everything. Chukua microphone, sema bwana president, you are the fifth president. We recognize you. You are our president for the 10 years or 5 years. Now, Bwana President, hapa tumekosa barabara, hatuna industries, hatuna nini, hatuna APCD. Tafadhali tupatie hii, tupatie hii, tupatie hii. Very simple. Tusianze kusikia eh, eh, Odinga sijui hiyo mtu anza kusikia, kusikia Arati. We don't want to hear those stories. Just if you are getting me na una share pamoja na no, no more president, not, not even the president Ezekiel and Silvanus Osoro baegente baenkwane bantegerere I'm repeating.